Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran gulai kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 10 hari bulan 4 begulai enggau aku Sami Ipat. Atur ngena jaku wilayah di Sarawak enggau Sabah agi diperunding baruh Sempekat Malaysia 1963 MA 63. Nya munyi saut ari Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg lebuh ti ngenang isu ngena jaku wilayah ti benung balat dikejaku ke jam ke diatu. Sebab itu, Perdana Menteri ketika lawatan mengatakan bahawa Sarawak bukanlah macam negeri yang lain. Ia adalah sebuah wilayah. Itu saja. Tapi whether we are going to use that or not is depending on the outcome of our negotiation now. The current negotiation on MA63. Datuk Patinggi Abang Johari madah ke tajapan perkara tu empai nenak agi dan Perintah Menua Sarawak minta ngambil ke perlembagaannya diubah nitih ke MA 63. Nambah kenya, atur ngena jaku wilayah tu mega patut dipejurai ngau pakar undang-undang dikena nentu ke terma ke bendar. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah pengerami nasih tanah Stadium Mini Balai Ringin Serian. Berebak ngunyak dulu agi berjaku ya. Datuk Patinggi Abang Johari madah ke pansik plan besai pemansang pasar Balai Ringin dekat dipejalai kena nentu ke pemansang dudi hari pandurnya. Ku ia penerang ke silik senentang plan besai tu udah bisik. Sekedarinya ngaga opis-opis perintah ti moden, waterfront Balai Ringin, palan ngumpul hasil petanam topik kelimpah sebuah stadium ini. Tapi bote-botenya sudah ada, tapi kita akan buat kajian supaya Balai Ringin itu apabila dibangun atas modal yang baru yang menjadi satu subdistrik yang kacak di kawasan itu. Lebuh plan besai pemansang tu dikamat kila, Balai Ringin dekat nyadi palan ti ulih nyedia ke servis ti panu manah agi rakyat kelimpah ngangkat ke ekonomi rakyat. Proklamasi darurat ianya siti ari cara perintah mutar ke pandemik COVID-19 hari ti berampit serta ndak patut dikumbai nyadi senjata politik perintah dikena terus berkuasa. Sapit Menteri Kebun Dana Besar Ingau Komoditi Datuk Willie Mongin madah kena ke 16 bulan 3 tadi bisi 5 ordinan darurat udah digagak dikena meri kuasa ngagai perintah ngurus serta nagang COVID-19 ngau lebih manah ke pengelantang rakyat. Ku ia proklamasi darurat dipejalai udah diberati ke cara ke maduk manah ke bisi hasil ari pansik terpejalai ke di benua Malaysia kelimpah berkongsi ke penerang ngau menua-menua bukai. Penduduk arinya perkara tu ndak patut dipolitik ke, lalu rakyat mega ndak patut mudah harap ke jaku ari pihak ke ndak bertanggungjawab. Jadi sebenarnya ini bukan senjata kerajaan dan kita sebagai rakyat harus arif mengenai permasalahan yang kita hadapi. Jangan kita anggap permasalahan COVID-19 ini sebagai satu perkara yang enteng dan remeh. Sebenarnya ia satu perkara yang begitu serius. Datuk Willie ke mekak kaban Parlimen Puncak Borneo di Ranau Pengarang Berita udah tip jadi ke program Malaysia Prihatin bergulai ngau Gerempung Dayak Bidayuh Bangsa DBNA ba Dewan DBNA Kuching. Ba program tu Datuk Willie bisik ngenatai ke Jakob Penerang berkaul ngau Malaysia Prihatin ngagai kaban DBNA berkaul Ordinan-Ordinan Darurat 2021. Kelimpahnya penerang senentang inisiatif bencana ngau portal My Future Jobs ari Gerempung Penglikurama Soso mega bisik diatur. Opis Menteri Pengawal Berumah Ngau Local Government KPKT dekat ngagak beberapa buah agi balai bomba ngau nyelamat di benua tu. Menteri Tinguasa Opis Menteri tu Datuk Zuraida Kamarudin madah ke perkara tu benar dipejalai dikena meri servis ke maduk manah hagai mensia mayu. Ia maksud kerja ku tu ba aum pengarang berita udah tip jadi ke Balai Bomba Ngau Nyelamat Sibu Jaya di Sibu. Nambah kenyak dikena ngelati ke agi tangkup pengawak raban bomba, sebuah agi special task force udah ditumbuh dikena nyaup pengawak nyelamat kelebih agi ba kanan luar berbukit tau ke gunung ngau gua. Balai Bomba Ngau Nyelamat Sibu Jaya ti digagak kena ungkus 5.8 juta ringgit udah tembuk serta bisi 30 ikut raban bomba kelimpah disukung 15 ikut bomba bantuan. Balai Bomba kategori C tu disikap. enggau fasiliti alai ngengkahka injin bomba, padang kawat, opis pentadbiran, stor logistik enggau perengka ke bukai. Ba pengerami tu Datuk Zuraida bisi ngemataka pengawa nyerahka kunchi sereta setifiket Balai Bomba Sibu Jaya ari Central Regional Manager Opis Kereja Raya Sarawak Insinyur Anding Unchi ngagai Direktor Bomba enggau Nyelamat Sarawak Hirudin Drahman. Berita bekaul COVID-19 di Sarawak. Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak ba penerang berita madah ke sehari tu bisi 296 kes baru. Tu ngujungka mayuh kes COVID-19 ti berampit di menua tu nambah ngagai 19,558 kes. Kes madu mayuh iya nya di pelilih menua Bintulu ke bisi 101 kes ditangkan ke Kuching 41, Miri 35, Sibu 32, Matu 26, Subis 9, Serian 8, Kenawit, Serikai enggau Semarahan Bela 7, Julau 6, Meradong 5, Merudi 3, Tebedu, Bau, Kapit sama 2 kes, Beluru, Seratok enggau Sebauh sama siti kes. JPBN mega madahka sehari tu bisi 4 kes nabanka nyawa ketegal dirampit COVID-19. Tu ngujungka mayuh kes nabanka nyawa manggai 124 iku. 375,260 iku sida ba renggat keterubah program betuchuk vaksin COVID-19 bansa udah nembuk ke tuchuk dos kedua naka kemari. Menteri Pengerai Datuk Seri Dr. Adam Baba madah ke ba timpuh ke sama, 565,940 iku udah nerima dos tuchuk keterubah ti ngujungka mayuh orang ti udah dituchuk dos keterubah enggau kedua di Malaysia manggai 941,200. Datuk Seri Doktor Adam ba penerang infografik dalam Twitter rasmi iya madah kelima menua ti nerima dos tuchuk keterubah ti pemadu mayuh iya nya Selangor 76,273, ditangkan ke Sarawak 57,682, Sabah 53,859, Perak 52,639 enggau Kuala Lumpur 52,110. Berebak nya, lima menua ti udah nembuka kededua dos tuchuk vaksin COVID-19 ti pemadu tinggi naka ke diatu iya nya Selangor 51,383, ditangkan ke Sabah 40,162, Perak 37,884, Kuala Lumpur 33,603 enggau Sarawak 30,014. Ba orang ti ngerejister dalam program betuchuk vaksin COVID-19 bansa, Doktor Adam madah ke naka kemari lebih 8.37 juta tauka 34.50% udah ngerejister ke alai Selangor ti pemadu mayuh iya nya lebih 2.25 juta. Nitihka perambu program betuchuk COVID-19 bansa, timpuh bejalaika program betuchuk renggat keterubah belabuh bulan 2 nyentuk ke bulan 4 tu iya nya bisi 500,000 iku raban terabai menua nyengkaum pengereja pengawa pengerai. Renggat kedua dipelabaka berengkah bulan 4 nyentuk ke bulan 8 ba 9.4 juta iku orang udah tuai ke beumur 60 taun ke atas, raban ti suah agi deka dirampit penyakit enggau orang timpang pendiau lalu ba renggat ketiga dipelabaka belabuh bulan 5 nyentuk ke bulan 2 taun 2022 ba sida ke beumur 18 taun ke atas ke bisi 13.7 juta iku. Pemujur pengawa dagang Koperasi Ba'kelalan Lawas enggau Koperasi Mitra Utama Kaltara Krayan Indonesia diterima manah Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir 2 Datuk Henry Sumagong madahka pengawa dagang tu iya ti kedua mujur dipejalai sereta deka diterus enti kedua-dua pihak setuju. Pengawa dagang tu ti dikemendarka perintah bekaul enggau dagang nyual barang pemakai baka gula, roti, tepung sereta barang bukai ke diguna kelimpah barang ke dikena ngaga rumah iya nya semin enggau paip. Urusan ini dipersetujui dengan penglibatan dua pihak saja, dari pihak Indonesia koperasi dan juga dari pihak Malaysia koperasi kita di Ba'kelalan. Dan urusan ini akan berlanjutan sekiranya mendapat persetujuan kedua-dua pihak, iaitu G2G, kerajaan Indonesia dan juga kerajaan kita di Malaysia. Iya dirandau pengarang berita di Ba'kelalan pengudah ngemataka pengawa bedagang barang pemakai enggau barang kena ngaga rumah one-off entara kedua-dua koperasi nya. Ba pengerami nya, Datuk Henry mega bisi nyerahka bantu pemakai enggau barang bukai ke diguna ngagai raban terabai menua ke gawa ba garis entara menua. Tiga ikut lelaki ari menua tempu ditan ke polis laban ti deriba kerita maya mabuk ba Ops Mabuk ba Jalai Simpang 3 malam tadi. Pemangku Kepala Polis Pelilih Menua Kuching, Superintenden Merbin Lisa ba sebengkah penerang berita madah ke ketiga-tiga lelaki itu berumur 35 nyentuk ke 50 tahun ditangkap ba operasi ti berjalai ke belabuh hari pukul 8.30 malam nyentuk ke tumu pagi. Asil persa ai kemi ngena kereban meresa ikas ai bisa ba tubuh ngayan ke ketiga-tiga lelaki tu positif ai bisa ti ngelui ikas ti dikemendar. Kes dipansik baruh Genteran 45A bracket 1 Undang-Undang Kerita Darat tahun 1987. Dalam ops mabuk tu 43 buah perengka pengangkut enggau 63 ikut orang udah diperesa. 31 itik saman mayuh macam penyalah udah dikeluar nyengkaum nadai lisin driba, lisin perengka pengangkut ambis timpuh, lumur plat nak nitih katur, nadai ngayan ke lisin, nak ngena tali belulang serta ngubah exhaust perengka pengangkut. Superintenden Merbin madah ke polis dekat nerus ke operasinya dikena nagang orang ti mabuk mai perengka pengangkut dikena ngurang ke mayuh kes aksiden ba Jalai Alun. Berita tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai tu, anda nak ingat register diri ngau ngambil tucuk vaksin COVID-19 ba Mai Sejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Ngau tu aku Sami Pat madah ke diri. Mupuk dulu.